Joven timoroan na'in 100 ne'ebé pasa ona UBT lian Koreia, ohin tuir tan teste kona-ba skill nian iha Diresaun Nasionál Empregu Exteriór, Becora, Dili. Diretór Nasionál Empregu no Exteriór, Filomeno Soares, ba jornalista sira, tersa-feira, loron 19 fulan Setembru tinan ne'e. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, liuhusi DNE, koopera ho Ministériu Traballu Koreia, hodi organiza teste fíziku ba kandidatu ne'ebé mak liu ona teste iha área fábrika nian. Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, liuhusi Diresaun Nasionál Empregu Exteriór, i koopera hamutuk ho Ministériu Traballu Koreia, nia delegasaun husi Timor, Timor, i hamutuk ho HRD Koreia para ita atu organiza teste fíziku ba ita-nia kandidatus ne'ebé mak finaliza teste liu ba ne'e, iha área fábrika ne'e ita finaliza ona, agora ita tama ona ba be teste fíziku sira. I totál husi sira-ne'e hamutuk 490, i 490 ne'e ita fahe ba grupu, kada sesaun, loron ida ita atende 100 pessoas para atu bele atende teste fíziku ne'e. I ne'e ba iha área fábrika nian. I hakarak iha planu, tanba planu ba realizasaun ba teste fíziku ne'e husi Ministériu Traballu Koreia maka mai organiza direta. Entaun, tempu ne'e importante tebes. Sira utiliza saúde de tempu ba loron haat para atu bele finaliza ba teste fíziku ne'e, depois sira atu fila fali ba Koreia do Sul. 490 ne'e, feto hira, mane hira? 490 ne'e kuaze feto iha 20 e tal pessoas maka feto. I restu ne'e kuaze mane. Enkuantu totál joven timoroan ne'ebé tuir teste, hamutuk 490, kompostu husi feto 114, restu ne'e mane hotu. No sira-ne'e ba grupu, loron ida atende ema na'in 100, ba área fábrika nian. Tanba ne'e, nia husu ba kandidatu sira, bainhira liu ona teste, tenke halo aplikasaun ba dokumentus, halo teste médiku, no trata pasaporte ona. Para bele mai aplika ba subordináriu ka staff overseas, bele halo rejistu ba sira iha sistema traballu Koreia nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.